Saludos amigos para Petatero TV, aquí estamos en la escuela de la Universidad Interamericana de San Germán. El recinto de San Germán, pues hoy se ha hecho un acto especial para los jóvenes que están participando y que son estudiantes de esta escuela interamericana de elemental a superior. Pero yo tengo aquí la representación de uno de los estudiantes, también tengo la psicóloga de la escuela y también me acompaña el teniente de la Policía Municipal, que cada uno de ellos va a estar pues diciéndonos por qué están aquí en el día de hoy, qué es lo que en sí va a pasar durante la mañana de hoy aquí en la Universidad Interamericana. Buenos días, joven, ¿cómo es su nombre? Solimar Martínez. Solimar Martínez, ese apellido me suena bien a mí. Pues, estamos ahí. Bueno, Solimar, sé que tú eres la psicóloga de aquí de la escuela de la Universidad Interamericana. Me gustaría que me explicaras qué es lo que está pasando en el día de hoy, en qué tipo de evento es este auto show que ustedes están presentando y por qué. Yo soy la psicóloga escolar de la Escuela San Germán Interamericana, pero también soy la moderadora del capítulo de las Naciones Unidas en la escuela. Y como parte de moderadora del capítulo, nosotros queríamos hacer algo diferente ahora en el final de clase. Esta es la última semana de clase de este semestre. Y ha sido un semestre cargado con muchas cosas y quería que los muchachos tuvieran un momento de esparcimiento, de poder hacer algo distinto. Algo que realmente pues les levantara el interés y se ha logrado. Realmente verlos entrar a ustedes y ver las caras de ellos fue sentir satisfacción, o sea, eso era lo que yo quería. ¿Qué tiempo lleva esta escuela de fundada? Pues no sé, pero son más de 80 años. Más de 80 años de fundada esta escuela, porque claro, la universidad tiene ya 106 años de fundada. Y eso pues es digamos que es un pilar de la educación en Puerto Rico, la Universidad Interamericana, porque de muchos pueblos de la isla vienen a San Germán a estudiar a la Universidad Interamericana. Pero yo quiero que este joven que te encuentra aquí a mi lado, ¿cómo es tu nombre? Diego Muriel. Diego Muriel. ¿Qué pasó en ti para que te motivaras a que esta actividad se celebrara en el día de hoy? Pues desde pequeño yo soy conocido en mis amistades por ser fanático desde chiquito de los carros. O sea, desde que prácticamente cumplí 3, 4 años, yo tengo recuerdos desde chiquito que tenía carros de colección. Y pues he notado que entre mis compañeros y mucha gente de la escuela también hay el mismo interés, tienen más o menos, comparten los mismos gustos que yo y el mismo interés de los carros. Y como esa es mi pasión y eso es lo que yo me quiero dedicar el resto de mi vida, decidí por qué no brindar la oportunidad a mis compañeros de ver a lo que yo me quiero dedicar y darle una muestra de lo que es el mundo de la fiebre, como nosotros le llamamos, de los carros. Eso es bien interesante, fíjate, tú estás diciendo esas palabras y me remontaste a mí cuando yo comenzaba a hacer fiebre, que yo empecé en el año 1959, en el otro siglo pasado. Yo empecé a ser fanático de los automóviles, pero había unas cosas que sucedían que fueron evolucionando. Primero los autos antiguos se utilizaban para transportarse, después se utilizaron para hacer actividades, después se utilizó, el movimiento fue creciendo en los años 60, comienza la fiebre de los autos de cajera, la aceleración, las cajeras clandestinas y empieza todo ese movimiento y yo pues en el 71 logré hacer en San Germán el primer auto show para poder motivar a esa gente que estaban cogiendo clandestinamente a que se dedicaran a exhibir los automóviles y eso fue hecho ya por más de 50 años. Pero para eso tenemos aquí al teniente, que el teniente nos va a estar informando qué es lo que sucede con las cajeras clandestinas y qué es lo que está pasando en el ambiente ahora mismo de los automóviles. Precisamente para eso estamos aquí, ¿verdad? Para poder orientar a estos jóvenes en los peligros que es las carreras clandestinas y las carreras, ¿verdad? En las calles. Y pues yo soy fanático también de los carros, de los vehículos, me encantan. Pero eso es lo que queremos, instruirles a ellos que hay unas maneras sanas, saludables, legales para poder disfrutar de los vehículos sin ponerle en riesgo sus vidas ni las vidas de los demás. No, y hay un detalle bien importante, que un automóvil es como un arma letal, como si fuera un revólver o como si fuera cualquier tipo de arma que se utilice para quitarle la vida a otra persona. Vemos que muchos accidentes de tránsito pues son a veces por las cajeras clandestinas, otros son por el embriaguez, otros son por el dichoso teléfono, estar testeando en los teléfonos. Definitivo. Queremos exhortar a la gente que nos ve a través de Petatero TV, miren, no usen el teléfono, ya ustedes han visto tantos accidentes que han pasado y tantas cosas negativas que han sucedido, y hoy la Policía Municipal va a estar dando una charla a estos jóvenes de aquí de la Universidad Interamericana, de la escuela de la universidad, para que sean más, porque tenemos que educar a la gente, tenemos que educarlos para que sean
ellos mismos los que tengan la oportunidad de crecer emocionalmente para evitar las desgracias en la carretera. Con ustedes, pues, les digo que será hasta allá mismo, que volveremos nuevamente de Petatero TV, y recuerden que estamos en la escuela de la Universidad Interamericana de San Germán, recinto de San Germán. Muchas gracias, Alejandro Martínez Pavón. Ahí nos vemos. Pura cintura y nos fuimos con el chequi, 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 ¿cómo es? Dame una vueltita otra vez. Chequi, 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 ¿cómo es? Daddy Yankee, Nicky otra vez. Oh no, hey. Lo que se inventaron esta vaina. Ulvi Rome, chequi, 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 Nicky Jam, Plan B, Los Cangri. Que mueva todo lo que tiene, que mueva todo lo que tiene, que mueva todo lo que tiene, vamos a ver cómo lo sostiene, que mueva todo lo que tiene, que mueva todo lo que tiene, que mueva todo lo que tiene, vamos a ver cómo lo sostiene con el chequi, chequi, chequi. We run this game.